Nyamira Amos Nyaribo ni gakorire gikaramo naba MCA helikoroto tobokoreri hasa bananchi na kubeka emeroberio yokoroberia amagenderero Kaukwana Nensoko TV mokonyi bomonogari bwebunge county Nyamira Mheshimiwa James Matinga nigobona mochire chinkwana echikyabere chigotara buna nigo hegati aba MCA barigetie komurusia bisyo mugavana sate bire chinga kechiga nigo barenekerenga kyoko bakorera abananchi be county Nyamira amagendero Samari tangu kwa Mheshimiwa James Matinga, MCA ward ya Kemera, naende omo konyi, omo speaker, second assembly Nyamira. Lero tuwa mukutano, amono governor ito, Amos Nyaribo, eterenga no kukwana ya magendero. Tuagambire, tuigwana nirenga going forward, tutaketa abantu baito pa Nyamira banya ore mirimo. Tuarigereria chi project tuabegete, tuarorire at least baikirie 80% asoko procure. Wangu teria abantu bako gwatigas aba wasiri aba chief officer aba director bagendre comment mukyoyo egere ki project gitwarekire chionzi pi kinyara gokorwa aso mwako to jako mwako nde ono twasukire nala monda getente mi bari bande mbaro rondo manye bana gusaba ngisegi kiwe wona ibanda ituntangaze nga ndunde kwa disegi no mugabana wona yeye ndo tukore namagendo igo bari bande bakuta ko segete binto kurwa isiko bono tigaba ribaga tuamanye no mugabana na irimo to kwane nero bwanjiranire na ogenda mutwe ore ndo ko gukora namagendero kokore budget ye to jage budget ye ni to kwa ndikura tano ore ndo biri kwa daga abantu baito Nyamira twabakoreye igo ongo sababa MCA ndo sababa bari bakwa tse mugabana kokoregas tokore meremo bitoko ja ko ndege ti ndo yo abantu baito ni kitwaka